This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you miss. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast. www.humongous.listentomyradio.com. Most in demand and best looking DJs in Dumangos. Ladies, get ready for DJ Vic Donoso the Third. Kagrupo mo! Yeah. Nayag Mobile Sounds. Dilitan ng bukutan mo simba. Dilitan ng musimba bukutan. Dunay upan kay magpagarbulang. Sa ilang sininang kapag kong ditutang. Dilitan ng kurak politiko. Dilitan ng politiko kurak. Na ay kurak tungod sa mga tao. Kay kung way kwarta, dilit ibuto. DJ Kid. Dilitanan, maoy akong giuluhan. Ining kantahan, walay tumong ugway padulngan. Ang mga lyrics, ibali-bali ugway inungdan. O sa paghilom, aminaw katawan na lang. Oh, dilitan ng rocker, long hair. Dilitan ng long hair, rocker. Ganay uban para kiraker lang. Kunya di ay to, way kalibutan. Dilitanan, maoy ako iuluhan. Ining kantahan, walay kumong ugway padulngan. Ang mga lyrics, ibali-bali ugway inungdan. Baby, o sa paghilom, paminaw katawan na lang. Oh, yeah. Maayong gabi sa tanan nga mga taga-barangay. Panawagan sa mga dalaga kang soltero dira. Mag-amat-amat na sa aton auditorium kay mag-aumpisa na ang aton pabayle. Mr. Operator, music disco hasta mag-aga. Public maintenance. Yeah. From number one dance mix radio in the Philippines. This is DMC Net Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ Vic Donoso the Third. Katropa mo! Yeah. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Hatian, mga ambahan mo na makalingaw sa tanan. Bata ka man o di ko lang, makilap sa mano disco. Sigurado gid na ikaw malingaw sa mga sunata nga ila ginapatugal. Kakaibagin nga lain sa tanan. DMC Net Radio FM. Your music, your choice, your station. The official
Dani-dali na kita tanan nululupot sa pagpamati sa number 1 net radio FM sa among nga dughan. Manami ang mga DJs sa mga programa nga unique sa tanan. Ang amon permi kinapamatian ang number 1 nga net radio FM sa among dughan. DMC Net Radio FM. Your music, your choice, your station. The official Net Radio FM. Sa Dumangas Mix Club. DMC Net Radio FM. Ang paborito kong napamatian. DMC Net Radio FM. The pride of Dumangas. Sa atong mga dughan sila ang number 1. DMC Net Radio FM, the pride of Dumangas. Sa aton mga dughan sila ang number 1. Welcome to DMC Net Radio FM. Dance Party Mixes. A non-stop. Online. Disco Party. On YouTube. Spinning the hits is DJ Vic Donoso III. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, oras sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM. Okay, once again, City 22 na sa gabi. Okay, sige liwat ka may dahil nga gabi, mga kagrupo, mga kaparty. So, welcome sa aton nga lingaw-lingaw sa buong gabi. Okay, this is DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Okay, lang po naman kita magkataw-hataw, magkikiyay sa buong Biyernes. Okay, once again, TGIF, thanks God it's Friday. Okay, sa buong January 16, 2026. Okay, kag daw medyo okay ato nga chimpo sa buong na. Mabulubog na ang bilog naton nga. Okay nga lugar sa Dumangas, sa Metro Dumangas. Kag siyempre kita naga-experience ang aton nga tropical depression. Okay, tropical depression nga si Ada nga okay, nagapabatsyag subong sa aton subong panahon, no, subong adlaw, no. Kung dugay mahatag kita sa aton nga weather forecast para sa tropical depression nga si Ada. Okay, sa mga suki naton sa bilog nga Iloilo, bilog nga Western Visayas, bilog nga Kalibutan. Okay, bilog nga Pilipinas, kag siyempre bilog nga Dumangas. Okay, once again, sa kimadad nga gabi sa inyong tanan. Kag kung ano naman ang ginabuhat niyo sa buong gabi, nagatimo-timo mga mudra, naga-marites. Okay, naga-ula-ula, naga-tikwi-tikwi. Okay, so kung ano mang ginahimon sa buong gabi, no, kung nagabase nagamad yung mga mudra, nagabulubra, or nagahampang sa computer sa inyong cellphone. Okay, akong bahala mag-provide sa mga music na pwede gid makapakiay-kiay sa inyo sa buong gabi. Okay, basi meron sa mga celebration, sa mga adlaw. Today is once again this January 16, 2026. Basi may mga birthdays, kasal, bunyag, debut, anniversaries, kag mga event pagbulagay. Kag gusto niyo ilawag sa bilog ng Pilipinas. Bilog ng kalibutan nga malaya ka naman sa mga gabi o sa mga adlaw. Just drop lang sa atong comment section kaya akong bahala magbasa para sa inyo. Okay, sa mga suki nato sa atong mga housing, nasa may Bakay Housing, dira si Black 21 or si Migo John. Araman dira si Mama Doms, of course si Franklin Julio Zambilla Jr. Okay, kag dira sa may PD Montfort North Housing, dira si DJ Jason Disaka. Okay, may housing man kita sa Bulilaw. Housing sa Kapalis, no, kag sa housing sa Balabag, dira si ihado ko DJ Jupiter, aramada si DJ Roy Dragon. Okay, kag sa housing man dira sa may sa may Pulao, sa Bulon na. Okay, so just enjoy sa pagkakiyay sa mga gabi na. Okay, so acknowledge ko siyempre nakatutok kag nag-donate sa ilang reaction sa akong Facebook Live. Okay, early bird nakita na si Regali Agan sa may si Balamantike. Okay, good evening DJ Vic doon sa Twitter. Pa-shoutout sa barangay Ikukok, Sibalom, Antique. Salamat din sa pag-support.
Okay, mga nobya mo dablay pang butangalan nila panglawagon naton parang syempre makamaknalis man nga nagasupport sa akon nga Facebook Live. Salamat gid kag si Pas Kanto Mayor. Okay, nag-follow na sa akon kag sa akon nga Facebook Live. Salamat gid. Okay, kag syempre araman nag-donate sang reaction like heart si Regil Agan, si classmate ko Albert Dongginis sa may Cagayan de Oro. Araman dira si Trip ni Paulo nga sukip na atong kada gabi na. Salamat gid Trip ni Paulo. Karon iya pitik ni Idol GM. Wala talato nato si Idol GM. Si John Michael Dunisa nga daw ay sa muna katamwa no. Sige ba si Dudugay sa matamo sa aton. Okay, araman siyempre si Pascan Tomayor. Okay, so para man na nagtama sa aton nga Facebook Live kung nag-donate sa reaction. Kag siyempre, basi nyo, pwede nyo ma-share ako yung Facebook Live para nga damo siyempre makita, no? Okay, sabong galing nga adlaw or sabong siyempre nga panchimpo, nagaulan-ulan. So, karon tagatama kamo sang tips sa paano malikawan nga maghina ang aton nga immune system kag siyempre malikawan ang balatian. Tagatama sang 15 ka tips karon para nga malikawan naton ang balatian kay nabalan man naton akon magmasakit kita gani, so maiban gid ang kwarta sa aton nga bulsa. Okay, so aside from our weather forecast later on, tagantang mo siyempre sang tips paano malikawan nga magkabalatian. Okay, by the way, sa mga birthday gali ni Pio, grabe nga nga tang twister. Pio, Pueyo. Sang barangay sa Padumanga, salamat. Okay, happy birthday sa imo. Wishing you all the best. Salamat po sa pag-select monitor. Kag birthday man subong ni Mirian Caro Biaka dra sa may Barangay Dakotan, Dumangas. Okay, birthday man subong ni Janet Donoso. Okay, Corsilius. I think nasa may Mindanao ni siya, no? Akon pariente, ang gwapa nga pariente. Once again, happy birthday kay Janet Donoso Corsilius. Okay, birthday man subong ni Banban. Okay, si ni John. Okay, Villarobia Bukala. Okay, so birthday naman subong. Kag siyempre birthday man subong ni Randy Hontanilla Kalaykay. Okay, si ka-14 niya. Sana all ang edad nagagawa na. Sana all. Okay, birthday man subong ni iyada ko Ma'am Lunaan Kaybay Sulis dira sa may Metro Manila. He was born to be wild, grew up to be wicked, wild, tossed and free to live. It's DJ Donoso III of Mangas Mix Club. Okay, birthday ba sabong ni Juban de la Cruz, ni okay, once again si Jan Villarobia, okay, Bukalia. Okay, sama na siya mga birthday sa mga adlaw sa aton nga sa akong mga Facebook friends kahapon. Okay, birthday masabong galing ni Winsel Jan Jucampo. Ako man nga gwapong estudyante before. Nga subong siyempre soltero na kag may pamilya na at taga-barangay sa Pau Dumanga. So, tanan nga mga birthday, may mga birthday sa akong nga Facebook friends. Once again, so happy birthday sa inyo and wishing you all the best on your birthdays, no? Hoping okay lang mo dira, in good health. Kag siyempre enjoy sa inyong special day today. Okay, kung ano man ina inyong mga selebrasyon, may araman o wala. Okay, be sure lang be thankful sa aton nga Almighty nga nakalabot pa kamo sa subong nga tuig. Kaya ang aton nga birthday amo na aton nga New Year. Okay, basta birthday mo New Year mo na. Okay, bago mo na siya tuig sa in the future na. Okay, birthday man sa ni Kimchi. Okay, happy birthday sa imo ni Noriel Silva. Okay, ako ang estudyante before nga si Robina Bibayo Mongato. Happy birthday sa imo. Birthday man ni Jeanette Ditorio. Okay, birthday man subong ni Risha Bell Dofelis Diaz. Ako ang estudyante sa May Sapaw Elementary School. To Risha Bell Dofelis Diaz. So happy birthday sa imo. And wishing you all the best on your birthday. The hottest, most in demand, best looking DJs in Dumangas. Get ready for DJ Donoso III. Okay, birthday man sabong ni Alisa Delmo. Okay, Bibot Padiran.
Okay, then of course ang ZMD Tiloring, birthday naman subong. Okay, so para mo ng mga friends ko, mga birthday sa mga adlaw. So once again, so happy birthday sa inyo tanan. Wishing you all the best on your birthday. Kagana man sa atong Facebook Live si Julie Belieza, ang pinakagwapa dito sa may barangay Managit, Dumangas. Amo ni siya si Mariposa sang DORC or Dumangas United Radio Communicators. Okay, salamat kid Mariposa sa pagtama, no? Okay, once again, so wala pa naka-share sa akong Facebook Live. Paki-share lang para medyo dama makita, no? So, parang, okay, enjoy nyo kita sa mga gabi. Sa pagkataw-hataw, mag-enjoy kita sa pagpamati sa atong exclusive ng mga dance remixes sa DMC Network FM. Okay, salamat man kay Ramon De Quilla sa may barangay Bakay, Dumangas. Thank you, Sir Vic. Okay, so maayong gabi mo na sa imo sa imo nga family circle. Salamat man kay Rosmil Galas Concepcion, kay Bert Pora sa Sabil Relio sa pag-click sang reaction sa akong nga Facebook Live. Okay, for the meantime, sa matawag kita na magkiyakiyat sa itong exclusive mga dance mixes. Doon lamang sa the one and only Dance Mix Channel rin sa Dumangas. Ini ang DMC Network FM. Kag siyempre kaupod nyo si DJ Vic Donoso III. Ginapanawagan sa tanang nga dalaga kang soltero dira na magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang aton pabayle. Sa hindi magbayle ni arap atong buwan sagwa, kaya lang kamuda, uy daya. Kaya si DJ Donoso III ang bahala sa mga dalaga nga ara sa tungan. Mr. DJ, umpisay na kay masaot ta. Bayle lang, ulag ba mo? The public may dance. Public warning. Abiso sa tanan. Ang magamo sa sining pabayle, syagit ang mabayad sa sound system. Disco wala gamoa. Hala bira, was-was, bomba, birada. This is the mix of DJ King. Saya-saya tas sa diskuhan, laing-laing remix ang mapaminawan, laing-laing moves ang imo makitaan, sa mga tao ang indak-indakan. Ipundak ang tiil, ial sa ang kamot, iigwad-igwad ang imong lubot. Ipundak ang tiil, ial sa ang kamot, iigwad-igwad ang imong lubot. Maayong gabi sa tanan nga mga taga-barangay. Panawagan sa mga dalaga kang soltero dira. Mag-amat-amat na sa aton auditorium kay mag-aumpisa na ang aton pabayle. Mr. Operator, music disco hasta mag-aga. Public may dance. Sayo ta diri para aligri, manood tang diskuhan, manayaw tang tanan. Sayo ta diri para aligri, manood tang diskuhan, manayaw tang tanan. Sayaw ka dito, gabuto-buto. Global B-Mobile Disco, naguna sa panabo. O gayaw kalimti, DJ King Remix kini. Official member sa PBC ug sa DMC. Sayo ta sa diskuhan, laing-laing remix ang mapaminawan, laing-laing moves ang imo makitaan, sa mga tao ang indak-indakan. Ipundak ang tiil, ial sa ang kamot, iigwad-igwad ang imong lubot. Ipundak ang tiil, ial sa ang kamot, iigwad-igwad ang imong lubot. Sayo ta diri para aligri, manood tang diskuhan, manayaw tang tanan. Sayo ta diri para aligri, manood tang diskuhan, manayaw tang tanan. Sayaw ka dito, gabuto-buto. Global B-Mobile Disco, naguna sa panabo. O gayaw kalimti, DJ King Remix kini. Official member sa PBC ug sa DMC.
Young for Life Iloilo, and you are dancing to the Negros Mix Club. Donoso the Third. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, salamat kay Trip ni Paolo for watching my Facebook Live. Thank you so much, Ged. So, welcome sa aton nga Dance Party Mixes. Okay, sa buong gabi na. So, once again, sa gusto mo pa shoutout, ipatala sa dalong. Kaya akong bahala magbasa, no? Okay, so, Junalyn Tabonggao. Okay, salamat man sa pagtamwa. Okay, sa may Tabonggao Marketing. Dala sa may, okay, Banwa San Dumangas. Okay, lapit lang sa may, or sa may, okay, sa may, pasulod sa may, okay, so, Dumangas Market Mall. Okay, once again, salamat kay Junalyn Tabonggao. Yeah, baby. DJ Yapster, the only DJ. Negros Mix Club. On the ones and twos, this is DJ Donoso. DJ Donoso. The third. Dumangas Mix Club. Mix Club DJ. Swinging you the hits. Iwagay-way, itaas ang kamay. Tatay kong nagsabong, nanalo ng piso, sumakay pa ng auto. Ang auto'y babalik-balik, super palay duling, nahulog sa bangin, nabali ang ngipin. Hey! Telebong, tatay kong nagsabong, nanalo ng piso, sumakay pa ng auto. Ang auto'y babalik-balik, super palay duling, nahulog sa bangin, nabali ang ngipin. Telebong, tatay kong nagsabong, nanalo ng piso, sumakay pa ng auto. Ang auto'y babalik-balik, super palay duling, nahulog sa bangin, nabali ang ngipin. Ay, ampat na lang! Okay, salamat kay Julie Villosa sa mag-share sa akong Facebook Live. Okay, once again, thank you so much, Ged. May gabi sa imo, kag sa imo family circle. Okay, kay Kagawad RC Rolling Ding Lasa, dala sa may barangay Malaki Dumangas. Naupod kami kay nasa may Dumangas Hawas Arena. Okay, Dumangas Hawas Arena, no, kay nasang hapon. Okay, sa ato mga suki, dala kang mga kabro sa may barangay Malaki Dumangas. Okay, si DJ Tata dala, no? Kagibang pa nga naga-silent monitor. So once again, isagit kamay at nga gabi sa inyo tanan. Okay, may gabi man kay GM Noy. Tatay kong nagsabong, nanalo ng piso, sumakay pa ng auto. Ang auto'y babalik-balik, super palay duling, nahulog sa bangin. Okay, welcome sa aton nga Dance Party Mixes. Telebong, tatay kong nagsabong, Or si Marlon Dinaki, dala sa may sumakay pa ng Barangay Bulilaw, Dumangas. balik-balik, super palay duling, nahulog sa bangin, nabali ang ngipin. Yeah, baby. Sumakay pa ng Okay, once again, sa mga gabi kay Marlon Dinaki or si GM Noy.
ang iyang Facebook account. This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumongusmixclub.listentomyradio.com. Okay, mga gabi kay Tintin de la Cruz. Okay, salamat gid sa pag-share sa imong reaction sa akong Facebook Live. Okay, mga gabi sa imo kag sa imo nga family circle. Okay, once again, salamat gid kay Tintin de la Cruz. Okay, sa pag-support sa akong Facebook Live. Okay, mga gabi pa shout out po. Okay, once again, shout out ng bunga-bunga to Tintin de la Cruz. The hottest, most in-demand, best-looking DJs in Dumangas. Ladies, get ready for DJ Vic Donoso the Third. Kagrupo mo! Dilitan ng bukutan mo simba, dilitan ng musimba bukutan. Dunay uban kay magpagarbulang, sa ilang sinina kapag kong gikutang. Dilitan ng kurak politiko, dilitan ng politiko, kurak. Kurak tungod sa mga tao, kay kung way kwarta, dilit ibuto. DJ Kid. Tanan, maoy akong gituluhan. Ining kantahan, walay kumong ugway padulngan. Ang mga lyrics, ibali-bali, ugway inungdan. O sa paghilom, paminaw katawan na lang. Oh, diliktan ng rocker, long hair. Diliktan ng long hair, rocker. Dunay uban para rocker lang. Kunya di ay to, way kalibutan. Diliktan ng maoy ako, iuluhan. Ining kanta,
this is Avril Lavigne. Hey, yo, this Ja Rule. What's up, this is Justin Timberlake. What up, this is B2K. Hey, this is Ashanti. What up, it's Jay-Z. Hey, this is Jennifer Lopez. Yeah, what's cracking, y'all? It's your boy Fabulous, and right now you're rocking with my dog. DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of the Mangas Mix Club. Mix Club DJs. Bringing you the hits. The Mangas Mix Club. At Radio FM. Your number one choice. The Mangas Mix Club. At Radio FM. Your number one choice. Okay, time check. Alas 7:47 na sa gabi. Okay, kamusta na ato nga pag kiay-kiay? Kag pala pangunyapon. Ayos ba tayo dyan? Okay, hoping ito na nag-enjoy sa atong mga exclusive nga mga dance remixes, mga oldies but goodies nga mga song. Nga dali lamang mabatian sa DMC Net Radio FM. Okay, medyo maulanan sa mga adlaw, no? So, tungod na ina sa tropical depression nga si Ada. Okay, balaw nato sa buong gabi kung ano atong nga weather forecast. Okay, so mo ini ang update sa tropical nga panahon para sa karon nga Enero 16, 2025. Okay, nahanungod sa tropical depression nga si Ada. Okay, ang tropical depression nga si Ada padayon nga naga-track sa ibabaw sang Philippine Sea. Subong orkina sang aga kaginabanta nga matamat nga magabaskog samtang ini nagahulag sa pangkabilugan sa Paaminhan, Nakatundan. Okay, nagadala ini sang pinakamataas nga hangin nga makalabot or nagalabot sang 55 kilometers kada oras nga may pagmadlos tubtob 70 kilometers per hour kaginalauman nga magalabot sa kabaskugon sang tropical storm subong adlaw. So mahimo nga maglabay si Ada malapit sa pila ka bahin sang Eastern Visayas sa ulihing nga bahin sa adlaw ukon sa aga pabuwas. Okay, but silingon, expected naton nga buwas medyo maulanon pang aton nga panahon. Mangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, gina-forecast nga magasaylo ang Ada Paaminhan Nakatundan tubtob subong kag buwas nga adlaw nga posible magalabot sa nasidlangan nga portion sang Visayas. Okay, ang sistema magapabilin sa ibabaw sang dagat sing maayo sa sidlangan sang Western Visayas sa sining nga tion kag wala nagahimo sing direkta nga landfall sa Iloilo apang ang mga outer rain bands kag ang mas maayong kondisyon sang tigululan mahimo gihapon makapekto sa probinsya. Mangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, piktos ang panahon para sa Iloilo, magalumon nga kalangitan nga may mga panahon sang kasarangan. Tub-tub kon kaisa mabaskog nga ulan, posible subong adlaw samtang ang mga outer bands sang Ada magpagig-angot sa bilog nga riyon. Mahimong mabaskog ang hangin ilabi na sa dagat kagigad sang baybayon nga may mabalod nga kadagatan kag posible mas mataas nga balod. Kag ginapanugyan ang mga magagmay nga mga salakyan pandagat kag mangingisda nga maghalong. Okay, pagulan kag mga katalagman. Okay, bisan pang sentro ang sang Ada yara sa nasidlangan ang pagulan sang sistema mahimo gihapon nga magtuga sang paglapta-lapta nga pag-ulan kag nga mga bagyo sa bugos nga Iloilo kag sa bugos nga adlaw. Mangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Ang mataas nga pag-ulan mahimo nga mangin kabangdanan sang dutay nga pagbaha sa mga manubo nga lugar kag mas mabaskog nga hangin sa igad sang baybayon. Okay, panungyan naton. Okay, ginapanugyan nga mga pumuluyo nga mabantayan ang opisyal nga panugyan sang pag-asa kag ang mga updates sa pagnubo sang risgo sa lokal nga kalamidad. Ang mga operator sang magagmay nga mga salakyan kag mga komunidad sa baybayon dapat magapabilin nga alerto sa hinali nga pagbago sang panahon kag kahimtangan sang dagat. Okay, amo ini ang Tropical Depression Ada Weather Report para sa Iloilo sa mga adlaw Enero 16, 2025. Kag siyempre andam kag magbantay sa masunod nga bulletin.
Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, medyo hindi maging siya mabaskog nga ulan, no? Ang epekto ni Tropical Depression Ada. Pero ugaling, siyempre maka-apekto lang sa mga hulag sa mga tao. Ilabig kay maulanan sa mga panahon. Okay, magdala siyempre sa mga precautionary measures like payong kag mga jacket kung makamubuwas sa inyong mga puluyan para mag-transaksyon. Kiti buwas Sabado, no? Sabado so ang iba naga-shopping sa Iloilo. Sana all naga-shopping. Ang iba naga-date sa city. Okay. Okay, katribo, doon na Kaaya Villa is watching our Facebook Live. Salamat gid, ma'am, sa pagtama, no? So once again, ang gabi kay katribo, doon na Kaaya Villa. Dala sa may Tubungan, Iloilo, isa man ka sikat nga vlogger, kag siyempre teacher sa may Tubungan District, no? Okay, salamat din sa pag-support sa akong Facebook Live. Okay, Boss Gray, may adang event rin sa may Banwasan, Dumangas. Okay. So, hoping hindi makapikto ang pagulan-ulan. May adang journalism sa bilog nga 4th District of Iloilo, nga dribas ang binyo sa may Municipality of Dumangas. Okay, so expected boss nga damos ang bisita ang banwa sa Dumangas. Okay, halin sa mga iban nga mga banwa sa 4th Congressional District. Kaya diri pagaywaton ang journalism. Kag siyempre may ara mga contest the whole day. Kag mga tinir sila sa atong banwa sa bilog nga adlaw. Okay, ma'am, Brett Bayuna Arroyo Dumayas is watching our Facebook Live. Salamat sa pagtamwa. Okay, all the way from Barangay Bulilaw, Dumangas. Okay, it's 7:54. So, para sa pagpamatik kag pagkatawa-tawa. Hataw sa atong mga exclusive ng mga dance remixes. Ito lamang sa the one and only Dance Mix Channel. Doon sa Dumangas. Kag siyempre ka po niyo si DJ Vic, Donoso Return. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Sumabay, humataw, kasama ang Mindanao Mix Club.
kasama ang Mindanao Mix Club. DJ Richmond. Sa Mindanao Mix Club. Sumabay, humataw, kasama ang Mindanao Mix. Power Beats, Power Beats, basta nindot nga lugar, Agbalog Mobile Sound. Dangdagan Mix Club. Sayo Dubai, kaupo si DJ Rian Mark.
Basta nindot nga lugar, Agbalog Mobile Sound. This is Team Supersonic. Werpa na, Ludi pa. DJ Richmond. Ain't no big thing, just show her a little swing. Lanao del Norte, Mix Club. This is the Supersonic. Just show her a little swing. DJ Richmond. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. DJ Richmond. Lanao del Norte, Mix Club. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, time check. Alas 8, city na sa gabi. So once again, sagit ka madad ng gabi. Sa itong mga stalking na nakatutok sa atong subong. Okay, so ara sa atong nga Facebook Live si Roberto Cansinahi. Okay, good evening, DJ Vic, Donoso. My idol gid kanakon. Okay, karay kagali karay. Okay, DJ Vic Donoso the third idol. Monitor lang ako diri sa Providence, Bacolod City. Sige, salamat gid once again kay Roberto Cansinahi. Okay, of course, naman si Ken Joshua de Palubos. Okay, good evening, Sir Vic. Pa-shoutout naman dyan. Okay, shoutout once again ng bunga-bunga to Ken Joshua de Palubos. Okay, maybe from Barangay. Okay, Managit Dumangas. Okay, salamat din sa pag-support.
Okay, ma'am, wait, Bayuna Arroyo Dumaya sa may Tamboyla Dumanga still watching our Facebook Live. Thank you so much. Lanao del Norte, Mix Club. Lanao del Norte, Mix Club. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice.
Nang mapasabit ang iyong damdamin at magkapiling ang katulad mo. Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag sultero dira na magamat-amat na kita sa atong auditorium kay atong sugdan ang atong pabayle. Sa hindi magbayle may arap patong buwan sa kwa. Kaya lang kamuda, Daya kay si DJ Donoso the third. ang bahala sa mga dalaga nga araw sa tanga. Mr. DJ. Umpisay na kay masaot ha. Bayle lang wala damo ah. The public may dance. Lagi na bang sa bisig ko na nakahagap ka? Sa tingin, yung aking mga hilig, na nangalang, na ikaw'y makasak, manggi-manggi. Saan ka lang ako ay pasinig, magpagyan na nakikisin. Ito aking gagawin, babaguhin ko muna to. Ang buhay ko, para sa'yo. Papasukin ko ang nais mo, ang mundo mo, para sa'yo. Nang mapasabit ang iyong damdamin at magkapiling ang katulad mo. Nang mapasabit ang iyong damdamin at magkapiling ang katulad mo. DJ Marky Bomb Remix. Hiling at ang ipanalangin ka. Sa gabi lumalakas mga bituin na nakaguhit ka. Pinaling ko na rin ako nakangamakilala. Lagi na bang sa bisig ko na nakahagap ka? Sa tingin, yung aking mga hiling, na nanalangin, na ikaw'y makasak, manggi-manggi. Saan ka lang ako ay pasinig, magpagyan na nakikisin. Ito aking gagawin, babaguhin ko muna to. Ang buhay ko, para sa'yo. Papasukin ko ang nais mo, ang mundo mo, para sa'yo. Nang mapasabit ang iyong damdamin at magkapiling ang katulad mo. Drink high, tunaw ang atay.